I would like for you to turn your Bibles with me to Second Corinthians chapter number 8. Second Corinthians chapter number 8. Okay? Page 1303. Kadagiti 5 Bibles tayo. Page 1303. Okay? Basahin tayong agigiddan, manipod 1 o ginggat 5. Second Corinthians chapter 8 verses 1 to 5. Everybody read with me. Ilocano, ready, go. Kastamit kakabsat, ipakamumi kada kayo, ti parabor ti Dios, anaited kadagiti iglesia ti Macedonia. No kasano nga ti kada ti dakkel apan nakasuot, ti rigat da, ti kawadwad ti rag-uda, ken tinaunig, a kinapanglaw da, naglaplapusanan da amay paay iti ginabaknang, tinasaya at anakem da. Takas kadagiti kabaelan da, saksyak, when, ken aglablabes pa ikadagiti kabaelan da. Ket timulong da anak nakem dalaeng. At dinawat da itinasnekan akalikagom, tapno awaten mi da ito'y nga parabor, ti panakairaman, iti panagkakadwa, iti ibabadang daga dagiti sa santo. 5. Ket daytoy inaramid da, sa anakasti ninamnamami, no diket impaay da, dagiti banbagida, nga umunay ti Apo, ket kalpasan na kada kami gaputi pagayatan iti Dios. Ti Apo bendisyonan nati sa unga na ibasa. Sino kada kayo ti adada sagsagabaan na ita, itayag na imana. Okay? There are many forms of suffering or pain in life. Adadye ko nata yung emotional suffering. Agsapsuffer ka, itiriknam. Loneliness, sadness, disappointment, discouragement, kanda dumapay. Kita man tarupa ta kaabay mo. Usually, de tarupa ta kaabay mo, isot tawa iti puso na. Di ba? Or sometimes, mabalin namot nga peke na yan, nakaisem ngam gayam ti kaungan na agsagsagaba, uno, agda mga agpaspasanaang kakabsad. So, DJ ko natin nga emotional pain. Another form of suffering is physical pain. Panagsagaba tinaim pisikalan. Sino kadakit agsaksakit ita? At the physical suffering na, okay. That is a great challenge, di ba? Kasi no, at the sagsagabaam physically, it affects your thought, your thinking, it affects many things in your life. Adot kayat mong obraan ng manakaya ti bagi. Adamo di kita suffering, another form of suffering, which is family-related. Sino kada kayo ti agaapa ti pamilya na ida? Awan man. Wano agaapa iti agaapa nga agasawa, kapapam ti kakabsat mo, kapapam ti naganak mo, hangkay glalaing, hangkay agsisinurot, agsisinubang, hangkay agsasango, hangkay nga, awan kakabsat. There is a struggle and problem in the family. Mabainti siguro nga mangitayag ti ima tayo. But perhaps there are some of us who are experiencing this kind of suffering. Now, damagagmang kada kayo kakabsat, kasanot pa nang sango tayo kadigiti nga suffering. Tinak ituro ka dagay nga bigat is I would like to show you the blessings of suffering. No blessing ko na tayo kakabsat, at dagayang positive result ti panagsagaba. Nagmayat di jayan? Diba? At dagayang positive result iti suffering. No man pa'y han nga napintas, daytag da mga sagsagabaam, ngam gayam blessing data nga problemam. Iba ka man takaabay mo, blessing data problemam. Sursurwon tayo Anat kayat na nga sawan, kuna tayo nga blessing ta problemam, at da iti positive result. Everybody, okay? Learn to say those words together. Anat jimun una? Bagam takaabay mo, blessing ta parikot mo ta problemam. Anat kayat na nga sawan ti blessing? At the positive result, data problemam. What a blessing. Nagpintasan kakabsat. Ure manggayam inaldaw nga the problemam no kastamot nga at danto positibo kan naimbag nga resulta na itibiyag mo. But listen to me. Hanga basta-basta nga iti problema ket pataudan na iti naimbag nga resulta iti panagbiag. Masapol kakabsat nga maamuan tayo digitoy banbanag rasunes, wano purpose ti Apo, apay nga ipalubos na, digito yung problema,
nga dumteng tibiyag tayo. Anya di kayat na nga positibo nga resulta nga patauden wenno parnuayon as a result kadeta agdama nga sagsagabaem. Now, number one kakabsat, the first positive result or blessing of problem is number one, it keeps the world from becoming too attractive. It keeps the world from becoming too attractive. Okay? 1 Peter chapter 2 verse 11. Kinantay tingo natin na santuan nga surat. 1 Peter chapter 2 verse number 11. Ay ayatek nga napateg, dawatek kada kayo, akas gangan na ken agpagpag na. Nga idyan nyo kuma dagiti derderep alinalasag, isuda amang gubat iti kararwa. Sometimes, kakabsat, the world becomes too attractive to us, nga isumutan iti agbalin nga pursuit, wano goal, wano aim tayo ti panagbiag. Nawatan nyo? Ano digiti makita tayo ti lubong? Kung ano ti Bible, lust of the flesh. Derep nga linalasan. Tingnan na sa unta derep, tarigagay nga dakes. Panagtarigagay nga panagpabaknang, panagtarigagay iti panagbalin nga popular, all of these things, lust of the flesh, lust of the eye, and pride of life. Tatagakabsat, usaran ti apo jay problema, tapno maikat day jay nga tarigagay tayo nga nainlubungan. He uses problem so that it will keep the world from becoming too attractive for us. Sometimes we feel that the world is the best thing. Makitam digiti makitam yan ta social media. Sometimes panagbuybuyam ta social media, mabuybuyam digitay success stories. Ket kung natiriknam, this is the best thing of life. So it becomes your pursuit. Diba? Makitam dagiti gagayim mo. Makitam dagiti kakabats mo. They have their own house, their car, they have a good career, and many things more. So you feel that what they have is the best thing in life. And if you do not have that, you feel miserable. Isukat mo ti apo kadigidjay nga bambanag. So kunam ti sarili, no awang kanyak, jada kadakwada hanak tumot nga naragsak. Kasi pa nagkita kadakwada, naragsak da. Kasi di pa nagpost da di Facebook, nakaisam, i-flex da, nakamaymayat, ti pa nang i-post da as if they jay kakabsat, tipod no nga ragsak, ti pa nagbiag. So as a Christian, masulisog di panunot mo, imbes nga i-focus mo, ti pa nagserbim ti apo, imbes nga i-focus mo pa nakigimong mo, imbes nga focus ka ngagtulnog ka digiti bagbagati apo kan ka, masulisog ka gapo ka digiti makitkitam. Ket ti apo kakabsat, palagipan nakababaan ka dito nga problema, tapno ma-realize mo nga digiti nga banbanag, haan nga isuda iti makaited ti pudno nga ragsak, no diket iti apo nga isu iti kadkadwam, iti naldaw-aldaw. God allows pain or sufferings and uses them to point out to us that this present world is not the best we can have. That the present world, adot maitid na kan ka. Riches, comfort, pleasure, fame, madot maitid that nga present world king ka. Are you following? So, you begin to plan your life and set your mind nga kunam, I've got to have this or else I will not be happy. So nga, sadly kakabsat, nagado digiti young people, nga backslide, members nga madayo iti apo, uray umay da makigimong, agmamayo, agpapatay, kasi ti nakita da nga ragsak da, digiti na inlubungan nga banbanag. Ijay ti ayan ti interest, affection, panunot kan desire iti puso da. As if, no awan digiti nga banbanag, they will never be happy. Then God puts problem in your life. Kat ma-realize mo nga, uray na imas na kang kanam, no, the problema, hanam awan maitulong, di na imas nga kanam. Diba? Mabalin nga ti aircon nga pagid nga kwarto, kudson nga pagidaan, maikan na ka iti
komportable nga pagturugan, ngamsan nakamaikan itinauneg nga inana, kental na iti puso. So, when that happens, your soul begins to long for God. Kat kunam, Apo, anat serbi na amin, di giti nga banbanag, no awan kamot Apo kanyak. Kaya't ko nga marik na iti presensya. Kas na deto iti napasama kini Salmista David, nga kunana, kas kanu day jay heart panteth after the water brooks, so that my heart longeth for thee, O God. King isuna, yet all the privileges, the riches, the power, the authority, the resources of life, and yet, ti binirok na kakabsat, iti Apo. Ngamin apay, because di giti nga ba nagtibiyag na han na umdas nga mangpunag. On the other hand, mabaling hantay man nga kas na di kasasaad ni David, nga addaan, kat ti Apot binirok na, mabaling nga awanan ka ita. Amen? Ngam ti Apo umdas nga mangpunno, iti puso kan panunot mo. There is a perfect place where there is no more pain, suffering, and troubles, and that is heaven. So sufferings remind us that this world is not that very attractive at all. Nga uray mamisam, di giti nga bambanag, kung natipusom, okay lang, adamot langit nga gururay kanyak. So nukas jayan iti panunot mo kakabsat, may pasnak mo ti agserbi ti Apo. May pasnak mo ti magigimong. May pasnak mo nga aramiden, dagiti pagayatan iti Apo, gaputa awanan jay drive king ka, jay pusom, nga mang drive king ka, kadigiti na inlubungan, kandakas nga tarigagay iti panagbiag. Mapnek ka, ti addagan ka, no ti Apo parang ayan na ka, thank God. Ngem no anyaman ti ti Apo kang ka, adapan nakapnek ka, because ti goal mo ti panagbiag, kat saanan nga dagiti awis nga na inlubungan, no di kat ti awag iti Apo, iti panagserbi kan kuana. So nga iti dahi nga bigat kakabsat, no iti pusom kat awawisan iti lubong, kayat ko nga maamuam, awan pakapnakam iti dayta. Amen? Kas na tilubong kat kas na timakan, nga nagpintas di presentation na kakabsat, ngam to no ramanam kat awang magayam ramraman na. You know? So, why does God allow these troubles in our life? It keeps the world from becoming too attractive. Let's look at another verse. Hebrews chapter 13, verse 14. Hebrews chapter 13, verse number 14. Okay? Hebrews 13, verse 14. Kuna na ti Bible, mapantay nga rod kenkwana, itirwar iti pakarso, asa gabaen tayo, ti panakauy-uyaw na. Imbes nga i-identify tayo, imbes nga ti goal tayo, kat i-identify tayo, ti biyag tayo, kadigiti na inlubungan nga tattao. I-identify tayo kung matibiyag tayo, iti panagipagsagabagan kwa na. Ibilang mo, nga di panagsagabam, kat isu iti panakay-identify mo, iti Apo. 2 Corinthians chapter 5, another verse. 2 Corinthians chapter 5, verses 1 to 5. Okay? May 2 Korinto 5, uno aging gana iti 5. The Bible says, Taamumi, ano tinaindagaan abalay, ti tabernakulo tayo, ket madadael to, at damay sa abalay tayo, nga gapu ti Diyos. Balay asaan nga naaramid ti ima, agnanayon kadagiti lang langit. Nagsayaatan kakabsat. Taiti daytoy agsensen naay tayo, atar tarigagayan tayo, tinasged amay kawes, kada tayo, tibalay tayo, ngagapu ijay langit. Tano kasta, idinto asigakawes tayo, saan da tayo, amasarakan alamulamo. Tada tayo nga, dayti tabernakulo, kadagsensen naay tayo. Agsensen naay ko nana, mariknam ti panagladingit, mariknam ti dadagsen. Okay? Amadagdagsenan. Adi tayo tarigagayan ti malabusan no di ket makawesan, tapno daytoy matay ket maulun-un kuma itibiyag. Ita tinangaramid kada tayo may paay ito'y metlaing ket isu ti Diyos, isu metlaing tinangted kada tayo. Ano di pakpakita ti Apo kada tayo kakabsad? Every time nga ti puso tayo, ket paadipen, kadagiti na inlubungan nga glories, na inlubungan, na inmateryalan nga banbanag, na inlubungan nga tartarigagay. Every time
nga ti puso tayo ket paadipen kadigiti nga banbanag. Ti Apo makibaet, makibiyang, babaan kadigiti nga suffering. Tapnon iti kasta, jay pusom ket aglong kadagiti na inlangitan nga banbanag, imbes nga kadagiti na indagaan nga banbanag. Isung ako na ti Apo kada tayo, jay Colossians chapter 3 verse 2. Kinan tayo kakabsat? Colossians chapter 3 verse number 1 and 2. Sorry, Colossians chapter 3, 1 and 2. Anak ko nanay, jay ti English? Everybody? Everybody read. If ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Set your affection on things above, not on things on the earth. Amo kaya sa unti affection, iset tay kano, dagiti affection tayo, kadagiti banbanag ijay nga to. Saan nga kadagiti banbanag dito'y rabaw iti daga. Anat kayat nga sawon ti affection. No affection ko na tayo kakabsat, DJ word nga affect. Kitaam no anya iti dapat nga makaapektar ka. Set your affection. Kitaam kakabsat, kas natilubong no maapektaran ka, mo maikonsentrate ti pa nagserbim ti Apo. Napintas ko ma DJ anayas ti pa nagserbim iti Apo, nga ti goal mo, reward nga nainlangitan, awan, gaputa adu kakabsat, dagiti mga apektar tabiyag mo. Awis ti barkada, awis nga nainlubungan, tarigagay nga nainlasagan, aglalalo kakabsat, amo ni Satanas ti pagkapuya. Amo ni Satanas DJ point iti biyag mo, nga isuti way nga pangguyudan naging kang agsubli iti lubong. No anyat weakness mo, no bisyo, no sports, no anyaman data kakabsat, amo na di pangguyudan naging ka. Are you following? Isu nga, blessing, digito'y sufferings ti panagbiag, data man kat emotional, data man kat physical, data man kat pasamak ti unig ti pamilya, tapno agtugaw ka nga mang-evaluate kat agkarara kagat kunam Apo, thank you for reminding me that this world is not that too attractive at all. Amen ba? 1 Peter chapter 2 verse number 11. 1 Peter chapter 2 verse number 11. Okay? 1 Peter chapter 2 verse 11. Anak ko na nadjay ti English. Everybody, basahan tayo amin. Go. Dearly beloved, I beseech you as strangers and pilgrims. Gure kayo. Anya kano ti position tayo. Iti daytoy rabaw iti daga? Laglagi pa, estranghero ka. Pilgrim, agdaldalyasat ka lang iti daytoy rabaw iti daga. Don't forget your mission while you are here. Just because of the attractiveness of the world. Teko na akong kakabsat, makitam digiti barkadam umangat, kasla umapal, jeriknam, guyudon na ka. Anat masakripisyo, jay pa nagserbim ti Apo. Apoy awan ni kasto ita, awan pastor, napan kano na ki ayam. Api awan ni kastoy ita, awan pastor, takastoy kano, napanda nagpipiknik. Sa balin kakabsat, tinakaguyod king kuana. Nakita yu ba eh? Ya, isung ako na ti Biblia laglagi po nga da kayo, kat agdaldalyasat laeng, ga nagpagpag na. Okay? Which had not obtained mercy, but now obtained mercy. Oh. Tapos ko na dito, abstain from fleshly lust. Gapot agdaldalyasat kalay ti dayti nga lubong, anat ko na, put them, ikatem, iwaksim, adaywam, dagiti na inlasagan nga tartarigagay. So, nuhaan ka, nga kankanayon nga si papanunot, nga dada dagiti na inlasagan nga tarigagay, nga isut mangguyguyod king ka, hammo masaganaan, hammo nga, anak et ko sa wanan, hammo maandaan, dagito'y kakabsat, nga panangguyod king ka tinailubungan. Isu nga, gapu ka deta nga, imbes nga tipang sarakam iti interest mo kat iti church, digitimot grupo ti unbelievers, tipang sarakam ti interest mo, so kung may ka makigimong, nalus mo ti interest mo ti na espirituan. Kasi ti interest mo, digitay na ilubungan, isut attractive king ka eh. Naawatan nyo kakabsat? Isu nga, kunak amoyo, deti music ministry, nagpintas nga no, datalet mo ti music, ti pang sarakam, ti interest mo.
ti talent mo ti music hanga ti lubong. Because no iti grupo digiti unbelievers, ti pangsarakam deta nga common interest iti music, magiging miyembro ka ng banda. Pero kung sa mga believers mo hinanap yung common interest in music, magiging member ka ng HBBC Orchestra. Amin tayo at the interest tayo ti panagbiag. Kaya lang hindi mo sa church hinahanap. Sa mga unbelievers mo hinahanap ito. Nakita pa itatagakapsat ti problema tabiyag mo. So kakasta, hangka agro, hangka agbunga, awan angat mo. Kanayo na may tupuog ka, o may ka magigimong, mayat-mayat, agawid ka, agsubli ka di dati. Why? Because awan fellowship mo di church. Anyway, adayo detan kakapsat, but we are talking about the attractiveness of the world. God wants to guard us from appreciating the attractiveness of the world. Amen? Number 2, may kaduang blessing or positive result iti suffering iti panagbiag is, it makes us more dependent on God. Suffering makes us more dependent on God. In Acts chapter 17, verse number 28, Acts chapter 17, verse number 28. Okay? Anak ko na J28. For in Him we live and move and have our being. Sino kanot pa kaigapuanan nakakabsat? No apeng agbibiyag tayo? Isuna, in Him. Kaya nga sa uwan kakabsat, hamo maala, iti usto nga formula ti biyag, no awan isuna. Padasam nga ilaksid ni Apo Diyos iti biyag, awan ti usto nga biyag king ka. Oh, for in Him we live and move. Deta ka na sa unti move kakabsat, do your activities. Trabaho, business, amin-amin nga banag. Gapukan ko na, we live ko na, and move, and have our being. As certain also of your own poets have said, for we are also His offsprings. Suffering brings us to a point that only God can help us. It keeps us humble so that we can acknowledge our need of Him. Amom no apeng ado digitihan o may makikimgimong, kasla handa ka sa pulan ti Apo kakabsat. Tapos to bisitaam, kumusta ko nam? Nakalipat kang kunam kat, hanak mo't makalipat, sila lagipak mo ti Apo. Ti husto nga manglaglagip ti Apo kakabsat, mapan makigimong agdaydayo ti Apo. Aminom deta, no api hanggang makigimgimong, kaslahan mo kasapulan ti Apo eh. I know the nature of many Christians humanly. No kasapulan na ti Apo, per may urehan nagimong at dadta kakabsat. Urehan nagimong, pastor umayak man. Ngamto na nasolbar ti problema nan, nasungbatan ti kararagnan, ti dawdawatan nan nga trabaho, naalanan kakabsat, di kayat na ti Apo, hamo makita tagimo nga, awan takapilyan. Kasi nakasapulan ti Apo na eh. Until nga ti Apo palagipan na ka. Nakita yung kakabsat? Kat blessing day jay. Naimbag nga banag day jay nga problema kasi it will make you humble so that you will always acknowledge your need of God. Number 3, another positive result of suffering, it develops our character. Suffering develops our character. Ti kayat na sa unti character kakabsat, kababalin. Hello? I want you to remember something in life. Potential is not enough. Potential is not enough. Ti kayat na nga sa unti potential kakabsat, at dabanag nga daken ka, nga tulbek, iti panagrangay, iti panagbiag. Potential ang tawag doon. But potential is not enough because character is important. Laglagipan nyo kakabsat, nga ni Samson, at the potential na, ngem awan na imbag nga karakter na.
Nawatan niyo? Anat potential ni Samson? The strongest man. The most powerful man. Kaya na nga patayon iti mano nga gasot nga Philistine. Nga may salaeng nga tulang tilyon ti inusar na nga pinangmalmano kadakwada. Look at how strong he is. But he was not able to retain that power because of his lack of character. So uray adda potential tayo, no awan character tayo, hantayo nga rumangay iti panagbiag. And because God wants us to prosper, kaya't nga rumangay ka, anat aramidon ti Apo, He wants to develop your character. And the only way God can develop your character is through sufferings. Romans chapter 5, 3 to 4. Romans chapter 5, 3 to 4, it says, and not only so, the verse 3, but we glory in tribulations also. Pagbalinag nga dayaw, wenno adadayaw nga ited, na dayaw iti panagsagaba. Knowing that tribulation worketh patience. Ti panagsagaba, pataudan na iti kinaanos. Digito'y generation, digito'y sumarsaro nga ubing. No mapansin nyo kakabsat, awanan iti panagananos pa'y kadakwada. Kaputa ti dinaklan da kakabsat nga environment instant. Instant noodles. Instant coffee. Isu nga, ti kayat da, instant. They don't want any suffering or pain. They want the easy way. They want a comfortable life. Kat datay nga naganat, we know that if you are not trained to become patient, you are weak. Nawatan nyo? For example, isu nga deta boksingero kakabsat kat adu nga danog sakbay nga mapan sumango jay ring. Because his body must be conditioned to bear the pain of blows. Sanayan na di bagina kakabsat nga tumanggap kadagiti danog. Diba? So, that's his preparation. So nga da kayo nga ubing. DJ panangi, ananaganan, DJ panangtid tinaganak kada kayo ti responsibilidad, hanyo ibilang nga dadagsan. It's your preparation. No puro ay ayam tapanunot mo nga awan laeng itipadas mo nga mapan maininitan tataltalon, mapan tumultulong kadagiti karpintero, nga mapan agpalpala, tumultulong itirigat, anantot pagiturod mo. Diba? No ay ayam. Mabalim mo ka di nga pabladan ta bola, ti basketball. Mabalim mo to ka di nga saladan ta bisikletam. Isuntot ipakan mo pamilyam, ta bisikletam, isut isalad mo. Lutuam, inutom nga tsapan, ta bisikletam. Awang kakabsat. Ti husto nga training ti andur kat andur iti trabaho. Now in the same way, ti apo kakabsat, trainingan na tayo mat. Diba? Tapnon iti kasta, agbalin tayo upay nga mas useful. Mas effective. Laglagi po nyo, member kay ti HBBC. No, sino kada iti member ti HBBC? Sino kada kayo ti useful nga member ti HBBC? Dualat miyembro to, useful kan useless. Dakay nga datoy, useful ka o useless ka? Yan nakadjay. Kita mo rin, the potential mo, useless ka, tawa mag-character mo. Nakita pa eh. As a member, may salat ayam mo to'y, asset o liability. Makapalag-an ka ti pastor, gaputa makatulong ka, uno, sikat pa isa mang padpadagsan. Ipanunot ti pastor. Hello? So, anak ka di church, asset ka, uno liability ka. Di ka lang mabayin ti apo kakabsat na kayong imbag king ka, tapos talagpatpadagsin ti trabaho nga miyembro, nakabaybayag ka nga miyembro, nakadot nang nangagam nga sa uti apo, di ka na makatulong mo't nga makabadang ti trabaho ti apo kakabsat, anak ko. Di ba? Mabayin ka kumati apo, ang anang tatabiyag mo, nga nang sungbat ti karkararag mo,
praise God ka nga, praise God yan ta Facebook, awang mo maitulong mo ti trabaho na. Di pa ikas ka na, DJ, tao nga ko na ti Biblia nga, you honor Him with your lips, but your heart is far from Him. Nalaing ka nga, acknowledge si ti Apo yan ta Facebook, awang mo't kakabsat ti pakausaran ta biyag mo. So you only honor Him with your lips. Inta social media, but your heart is not for Him. Oh, naawatan nyo kakabsat. So nga dapat asset tayo. Now, in the aspect of becoming asset and being useful believers in the church, the HBBC kakabsat, agda mga rumangay. Deti church tayo, rumangay nga madama, lumawa nga madama kakabsat. Kat ti panaglawa ti trabaho ti Apo, haan ko mga dakayupay nga miyembro, may isa nga makapadagsen. Dakay ko tumulong kakabsat nga makipagbaklay, kadagiti ado nga dadagsen problema ken trabaho iti HBBC. Hanga dakayupay kakabsat iti gumuy-guyot nga makipagpababa. Naawatan nyo kakabsat. Iso nga itatahang ko ipato kada kayo iti maysa nga kala judgment. Ngam no adada digiti sufferings mo, mabalin kakabsat nga da mensahe iti Apo nga ibagbagana ka. He wants to mold your character. And of course, as members of the HBBC, kaputa di pagsasaritaan tayo kat patience ay kakabsat. The patience ngamin has something to do with the circumstances of life. Maasahan na ka nga ron, ti Apo, no, basit lang ang problema, ag-quit ka. Awang patience mo, no, kwa? Han agbungbunga ti Espiritu king ka, ti agbungbunga, na inlasagan, na intawan. Han nakabaasahan ti Apo, Oh, nangayab kat kadwam, ingkay di taltalon kakabsat, di kay pinakadanong kat natalimudawan, kasano nga ron, nga kadwang mga pantaltalon, deta? Kat may, In the same logic, member ka ti HBBC, madamate nga dumuras, basit lang ang problema, nag-quit ka, sino nga ron? Kasano nga makabadang ka ti trabaho ti Apo? DJ mun una, the world is too attractive. Nasulisog kalat na yung lubungan, imadayo ka matan. Naalatrik nam ka, digiti barkada mo, kasano nga ron kakabsat? Nakita yung ba idata? Amen? So, haan nga, di pa pantaltanon ti problema mo, di pa nangas asikasom, di natalimu daw kadwa mo. Di ba? Di ka dito, imbes nga ti asikasuan tayo, di giti new church tayo, new outreach tayo, si kamutan nga miyembro, at awam mutan kakabsat, alahan ko underestimated, di giti panagkapoy, di panagbiyak, ta uray sino a Kristiyano nga napigsa, talaga ako mapoy, nga ti issue dat kakabsat, apay nga iyalaw ti Apo di gitoy, to build your patience. So agkararag ka, nga by the grace of God, malampasa, malaktawa, mapagbaligyan, di gitoy nga sagsagabaem ti biag, babaan ka DJ parabor ti Apo, nga mangted ti panaganos, titagan na DJ kakabsat, enduring grace. Parabor nga mangan anos ken mangandur ka di gitoy, kakabsat nga trials ti panagbiag, nga ka nalaka nga masdo. Patience is essential to experience God's best. At insagsagana ti Apo kakabsat para ken ka. Mabaling at isagsagana ti Apo para ken ka ket ministry nga pakaaramatam. Angam di kamot nga makaanos, di mo mo't ma-exercise di patience. Di mo mo't ma-exercise ti panag-endure kakabsat. Hello? Amen? Oh. Mabaling at isagsagana mo't iti Apo king ka ket blessing. Ngam sakbay nga maragpat mo day nga blessing adupelat lasatem kakabsat. Nga trials ti panagbiag. Ngam di kamot makaanos. Kala DJ tao kakabsat nga nag-treasure hunting ti balitok. Kat natakwatan na nga DJ, may isa nga parcel na iti daga kat adat balitok na kakabsat kano. Babaan ka DJ, device nga usaran na. Kat ginatang na, gimatang ti equipment na, bulldozer, kas kada peloader, kada backhoe, ginatang na amin. Takunana, ang nabaling nga investment dito, itadagdag ka di maalak. Triple, quadruple tot sukat na. Nagkali kakabsat. Kat gaputa, hanamat na makadano ng kakabsat, DJ, ayan iti balitok. Kat nauman kakabsat,
Han na maanusanan. Okay? Nag-give up. Oh, inlako na, di gid equipment na. Kadadamot may isang tao nga, patsyan na nga, da talaga balito. Ginatang na nga rod. Kani di ginatang na, napan na impadasan kakabsat ti agkali. Umuna pela ang nga panangikaros na, deti bakho na kakabsat, at danariknanan nga solido, tagko na nga kasta. Kat idi angat na kakabsat, balitukan. 10 inches lagaya man, at di balitukan kakabsat, di na nakaanos. Kita susuotan na kalati apo. No worthy kamatlaang nga umawat ka dayta nga blessing. Babaan ka dayta nga banag. So nga kakabsat, keep the faith. Be strong in the Lord. Exercise your patience. Do you realize nga adot mamisam nga opportunity nga isagsagana ti apo king ka, no awang king ka ti panaganos. So, let us all exercise patience. Dikat, ti problema, blessing, because ti resulta na ti biyag mo, panaganos. Number 4, another positive result of sufferings. Another positive result of suffering, it makes us sympathetic. It makes us sympathetic. Okay? And emphatic, if you may use that word. Sympathetic. 2 Corinthians chapter 1, 3-4. 2 Corinthians chapter 1 verses 3 aging gana iti 4. Anak ko na, blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and the God of all comfort, who comforted us in all our tribulation, that we may be able to comfort them which are in any trouble, by the comfort wherewith we ourselves are comforted of God. Several things ti kayat ko nga makita iti dayta nga bersikulo. Ti apo na baknang tiliwliwa. Ti apo san nga agkurang iti pagkasapulam nga liwliwa. Amen? Anyaman nga kasapulam nga form of comfort, God has it. Are you following? Now, ti may kadto nga makitam dito yung kakabsat, hamo nga ma-experience data nga comfort, no awan digitoy sufferings nga paglasatam. Nga kuna na ti Bible, tribulation. Ti kaya na nga sa unti tribulation, rigrigat. Sino kada kayo, iti madama nga rigrigat? Kumusta ko naman takaabay mo? Anat sungbat na, kastoy agrigrigat lata. Amom ti dapat na nga sungbat mo no Kristiyano ka? Kumusta ko na daging ka? Ti ko nam, kastoy, agrigrigat lata, ngem yaman iti panangliwliwa ti apo. Jay panagrigrigat is only one half of the story. The other half of the story, which is the sweetest part of your story, is the comforting work of God in your life. Nagrigat mo ito no Kristiyano ka, tila maibagam, kumusta ko na dagat kastoy, agrigrigat lata, ayag pa, datamon lagayam. Ngam no kunadaging ka, kumusta ko na da, katisong bat mo, kastoy brad, agrigrigat lata, ngam nakabakbak ng tipa nagliwliwa ti apo kanya. Di ka, DJ tao kakabsat, ma-realize na agpada kay ti kasasaad, ngam adabanag nga dagan ka, nga awang kingkwana. So, liwliwa iti apo. So, nakita yo? Umuna, nakita tayo, ti Diyos na baknang iti liwliwa, nagkurang. Iso nga no nag-backslide ka nga ti rason mo, hamo narik nat liwliwa ti apo, hanabasol ti apo. Kasi ti apo na baknang ti liwliwa. May ikadwa, kakabsat nga dapat ma-realize mo, DJ tribulation mo, liwliwaan na ka iti apo. May ikatlo, kakabsat, nga ma-realize mo ka dito, binasa tayo, kuna na jay that we may be able to comfort them which are in any trouble. Kahit nga sawen, no apay nga ti apo, kat ipalubos na, digiti nga rigrigat iti biyag mo, tiagdama. Kat gaputa isagsagana na ka, nga usaran na ka, nga makapag-minister, iti liwliwa, kadigidjay, nga agsagaban tumot iti kasjay nga rigrigat. Dito iti may nga laglagipom kakabsat, iti agdama nga panagrigrigat mo.
kunam iti sarilim, dito nga pa nagrigrigat ko, it's not meant to harm me. It's not meant to destroy me. Kasi adda iti panunot tayo ngamin, nga digiti rigat tayo kakabsat, kasla ison iti kanibusanan. No, it's not. Your rigrigat in life are not meant by God to destroy you. Your difficulties and tribulations in life are meant by God tapnon mariknam ti comfort na nga nabaknang ket kabailam tumet nga bagbagaan iti sabali. Tawatan nyo kakabsat. So kayat na nga sawan, every believer, no husto lakat ti mindset na kadagiti sufferings na ti panagbiag, agbalin iso na nga preacher wano teacher. Agbalin ka nga manursuro. Ata, no umay tirigat, kita makastoy no kwa, no umay agpa-advise to king katay tao tirigrigat na, doa nga ba nagtimay isurum king kwa na number 1, jay practical. Kastoy tinaramid ko iti dayta. Practical, solusyon. May ikadwa kakabsat, jay spiritual. Agkapuyak mo't idi, ngam ti apo pinapigsanak. Kat kayat ko nga ibagakan ka, no anat ng papig sa kanyak, nga liwliwa iti apo. Hangka dapat agquit, gapula ka deta, brad. Hangka mo nga iramraman, ti pa nakigimo mo, gapula ka deta nga parikot mo. Amuyo, ti may sano ka kakabsat nga problema ka di Kristiyano, nga han na makita, DJ comfort ti apo ti biyag na. No, ada problema, na han may makigimo nga. Adala problema na han may makigimo nga kakabsat. Damagaman ta kaabay mo, kas jay ka di ko naman. Aman. No, ada problema na may makigimongan. Kung kunakno ka kakabsat, no, deta problemam kat personal, apa iramraman mo't pa nakigimong. Sa lodsudag, number 1, anat basol ko king ka. Number 2, anat basol to church. Awan pastor, kat sabi nga rod nga hangka umay. Amo iramraman. Number 2, no at the problema, hamo ka di amo nga di umay mo pa nakigimong, baka ijay mo nga, masukalan wando ijay mo nga, maawat, masagrap, DJ, kasapulam nga, mensahe nga mangliwliwagan ka, iti pamatim. Diba? Kastat ibagayo, nagbisbisita kayo. No, di kiti kakabsat ko na, dagat api di ka umay makigimgimong, adang aming problema. Ti imbagam king kwa na, hamo iramraman jay church no da problema, brad. Kasi awan basol jay church king ka. Number 2, ingkalat ta makigimong, dimlang amo, baga jay umay mo pa nakigimong, brad. Ijay ka nga ma-encourage. Ijay ka nga maliwliwa. Jak amo kakabsat no apay nga kasdelat kalakana nga ibatan tayo ti pamati tayo. Nakarigrigat ni Apo Jesus nga nagsakripisyo tapno itid naging kadeta nga pamati kasdelat kalaga nga ibatam. Gapu tinigrigat ti biyag. One thing is, awan ije-mind mo kakabsat, nga ti Apo kaya na kang aliwliwan. So tatta, listen now. Di napadasam, di pa nang liwliwa ti Apo king ka. Anang arod, iti naging resulta na di biyag mo. Nagbaling ka nga able nga makaliwliwa iti padam nga Kristiyano. Amen ba mga kapatid? Kung ano di Bible, rejoice with them that do rejoice and weep with them that weep. So you can give to them a practical advice, but you can provide to them a spiritual comfort. It make us sympathetic. So, agpating katay pala jay, anat nakita tayo nga blessing ti suffering? Anat blessing itayin kakabsat? What is the meaning of blessing? Positive result. So, anat ti positibo nga resulta, deta nga pa nagsagabam ita, it keeps the world from becoming too attractive. Number 2, it makes us more dependent of God. The more you suffer, the more you need the Lord. And then number 3, it develops our character. Number 4, it makes us sympathetic. I want you to bow your head and reflect on the message for a while. Kararag tayo kakabsat. No anyaman ti nakablesam ka dahil mensahe ita, agdumog ka, kidum ka, kat agkararag ka, kat agreflect ka, iti dahi nga mensahe.
Let's pray. Apo Diyos nga nailangitan, agyamang kami kadetoy nga mensahe. Lesson iti Sunday School. Nga nang ipalagip kada kami, Apo Diyos. Nga dagiti pa nagsagabahan kuma nga ti attitude mi ket naintawan nga panunot. No di ket ti attitude mi ket na Christian one nga panagpanpanunot. Ibilang mi nga digitoy nga sufferings blessing da. Blessing da gaputa day di positive nga result nga aramiden na itibiyag mi. Ngam dapat ammumi no ana da digitoy nga resulta nga goal mo, Apo, nga patauden itibiyag mi babaan ka digitoy nga suffering. Umuna, Apo, nakita mi nga digitoy nga blessings iti suffering, dear Lord, ket they keep us dependent upon you. Pukawan na ti attractiveness iti lubong. Iti lubong isut mangguyguyod kada kami, mangguyguyogoy, ket isut manglapot ti panagserbi miging ka. It makes us sympathetic and it makes us more dependent and more patient. Kaya't mo, Apo, digitoy nga ma-develop iti biyag mi. Gaputa, Apo, at isagsaganam kada kami. Mabaling at isagsaganam kada kami, ket ministry nga pakaaramatan. Wano blessing nga na isang sangayan. Ngam, Apo, masapul nga lasaten mi digitoy nga banbanag. Ngam lasaten mi kumasangun mi nga daan parabor ti puso mi, at daan pamati iti panunot mi, at daan husto, Apo Diyos, nga pundasyon iti biyag mi. Ket digitoy nga naadal mi, nga kinapudno ita, isuda ti agserbi, nga pundasyon mi, ti panangsango mi kadigitoy nga karit ti panagbiag. Thank you, Lord, in Jesus' name. All of God's people say,